Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ полициын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Солы сӥзьыса милям съёмочной группамы тодматскиз Пичи Пурга ёросысь полицейскойёслэн уженызы. Пудо вордон удысын азинсконъёс ӟеч выжыысьсэ бордын. Берло аръёсы та ласянь устолыко тыршо Вавож ёросысь «Луч» племзаводын. Удмурт кун филармониын чузъяськиз удмурт классика. Отын Герман Корепановлэн но Геннадий Корепанов-Камскийлэн юбилейёссылы сӥзем ӝыт ортчиз. Россия президентэн Владимир Путинэн инвестициосты кысконлы саклык висъян ужпум Удмуртиын умой быдэсъяське. Туэ укмыс толэзь ӵоже элькунамы 53,5 миллиард манетлэсь ятыр коньдон уже кутэмын. Мимлэн та вакытэныз ӵошатыса, со 8,5 процентлы тросгес. Удмуртиын инвестициос улсын быдэсъяськись тужгес но бадӟым ӵектос — Кам шур вамен выж лэсьтон. Со радын ик Буй, Камбарка но Вагановка шуръёс вамен но выж лэсьтӥськоз. Ужъёслы 14 миллиард манет кутозы, лэсьтӥськон ужъёс чаклам радлыкъя мыно. Выль выж вылтӥ мынон-ветлонэз усьтыны быгатозы ни вуоно ар пумын. Нош проектын чаклам ваньмыз ужъёс быдэстэмын луозы 2016-тӥ арын. Со выж доры нуись сюресъёс но мукет объектъёс. Туннэ полициын ужасьёс ӧнер нуналзэс пусъё. Уен-нуналэн ӵемысь шутэтскон нуналъёстэк катрады утисьёс службазэс нуо. Ваньмыз со асьмелэн кышкыттэмлыко улонмы понна. Милям съёмочной группамы тодматскиз Пичи Пурга ёросысь полицейскойёслэн уженызы. Участковойёслэн ужан нуналзы кутске вазь ӵукна кенешон бордысен. Кин кытын ужалоз, кыӵе тырмымтэос но быдэстоно ужъёс кылемын. Пичи Пурга ёросын та вакытэ тросэз участковойёс — егит пиос. Валамон, калыкен ужаку ӵемысь уродзэ адӟоно луэ. Полицие калык ӟеч иворен туж шер вазиськылэ. Ужоскетъёссы ӧнерчиослэн трос, куронъёссы нош чурытэсь. Он должен знать и проверять своих подучётных лиц. То есть несколько категорий, которые на учёте состоят в отделе полиции. Значит, он должен их проверять, ну и, соответственно, контролировать, чем они занимаются. Алексей Малинин полициын арлэсь кӧня ке гинэ тросгес ужа, но ӧраз пыриз ини. Участокысьтыз калыкен умой тодмо. Уго нуналлы быдэ гуртъёсы вуылэ. Котькуд вазиськонэз одно ик чаклано, эскероно. Куддыръя, вера Алексей, серемес учыръёс луыло ке но, сое но саклыктэк кельтыны уг яра. Вуыса ни верало ни то, что телефонзы ышиз шуыса. И пока ужан ласянь, осмотр лэсьтыкумы, телефонзы сюриз. Телефонэзлэн просто батарейкаез пуксем и уськытӥллям диван сьӧры, отын ик кыллемын, а кожазы то, что лушказы вал шуыса. То, что кунооссы трос вал, ветлӥсез, пырисез, потӥсез, тачак бере дак. Как обычно, кызьы шуод, контингент сыӵегес бере дак, ог-огзэсты ӵаляк шедьто. Котькуд участковой калык пӧлын валэктон уж нуэм сяна, нимысьтыз учётэ пуктэм муртъёсты ялан эскере. Таиз, кылсярысь, дораз ӧй вал. Ӵуказе нош ик мыноно луоз, пумиськоно, вераськоно соин. Мукетыз учётын уг на сылы ке но, ӝоген султоз. Юыса, йыртэмаса ветлӥсь адямиослы нимысьтыз саклык. Гурт калык Алексеез гажа шӧдске, ужзэ рос-прос быдэстэ. Школаысь пиналъёс доры но вуылэ, эктон ӝытъёсы эскерыны пота, котькуд вазиськись муртэ кылзэ. Участковый милям, тодӥськом сое кемалась. Ветлэ, эскере, юалляське калык сярысь, ну, пиналъёс сярысь в основном. Нуналаз Алексей Малинин 100 пала иськемез ортче. Нунал ӵоже кӧня ке гуртъёсы вуылэ, калыкен пумиськылэ, административной кыл кутон улэ кыскытэм муртъёсты чакла, вазиськонъёсъя ветлэ. Капчи ӧвӧл ке но, уг ӝожтӥськы, ужез яратыны кулэ, шуэ Алексей. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Полицилэсь нуналзэ ӟеч азинсконъёсын туэ пумитазы Вавож ёросын тыршисьёс. Берло аръёсы шӧдскымон кулэсмизы пыдэ вуымтэосын лэсьтэм йыружъёс. Со герӟаськемын кӧня ке ёзэсъёслэн огкылысь ужаменызы. Милям тазьы взаимодействие бадӟым мынэ субъектъёсын профилактики. Школаосы ветлӥськом, беседа, лекция ортчытӥськом. Отын милям не только одӥг сотрудник, одӥг направлениын сотрудник выступатьтэ, а уже ветло участковыйёс, ГАИ, сотрудникъёс уголовный розыскысь. Пудо вордон удысын азинсконъёс ӟеч выжысьсэ вордон бордын. Та ласянь устолыко тырше Вавож ёросысь «Луч» племзавод. Ужан амалъёсынызы тодматскиз Валентина Русаева. Ӟеч выжыысь пудо уськытон борды «Луч» возёсын 2008-тӥ арын кутскизы, 2013-тӥ арын ини племзавод инлык басьтӥзы. Озьы туннэ соослэн 3000-лэсь ятыр пудо йырзы. Уж азинлыксы арысь аре йылэ. Вузаськом палэнэ но, туэ вузамы ми 187 йыр ветыл. Вузамы асьме республикае, вузамы Нижегородской областе 99 йыр ветылъёс. Ӟеч выжыысь пудо уськытон уж туннэ возёсын быдэс сӧзнэт шуыны луоз. Кема аръёс ӵоже ини та удысын Лариса Данышева тырше. Куарусён толэзе ас быгатонлыкъёссэ возьматыны вуылӥз Воронеж улос вылэ. Отын Россия конкурс радъяськиз, куинетӥ инты басьтӥз. Кӧня со конкурслы дасяським, Можга племстанцие весь ветлӥм дышетскыны, соос зол юрттӥзы. Ну, секыт вал, сомында калык, волнение бадӟым отын. Нош нырысетӥ интылы мар ӧз тырмы меда? Ну, мон этапъёсын одӥг балл но ӧй ышты. Отын выход телят учкизы на, и отчы солы балл пуктылӥзы, и по выходу телят тӥни озьы пӧрмиз. Туннэ ини Лариса Данышева нош ик пудоосыз котырын сюлмаське нырысь ик таза кунян поттон сярысь. Нош со дыре шаерысь тросаз возёсъёсын сямен ик «Луч» возёсын туннэ ужась киослы ёрмо. Адямимы уг тырмы милям. Ужасьёс уг тырмо, а ведь. Животноводстве, адями тани кин ке но лыктыса ке, корка но пуктэмын. Егитъёсты возьмаськоды, а? Егитъёсыз возьмаськом, мед лыктозы. Вавож ёросысь «Луч» племзавод туннэ одӥгез огсыр азинскисез. Ёросъя туннэ отын тужгес трос гыроно-кизёно муосы, пудо гидъёссы но кӧня ке пӧртэм. Одӥгъёсаз пудоос эркын возисько, мукетъёсыз думет вылын. Та ферма 2007-тӥ арын йӧскалык ӵектос улсын ӝутэмын. Туннэ татын 384 йыр скалъёс утисько. Али соос сисько, бӧрысь соосты кыскыны поттозы, озьы пудолэн но улон луонлыкъёсыз туала вакытлы тупатэмын ини. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ вордскем дырысеныз 95 ар тырме Михаил Калашниковлы. Пыӵал тӥрлыкъя конструктор, социалистической ужлэн кык полэс героез, Россия Федерацилэн героез, генерал-лейтенант быдэс улонзэ сётӥз пыӵал тӥрлык поттонлы. Удмуртиын Михаил Калашниковлэсь нимзэ нулло техникая кун университет, проспект. Ужа адӟытонъёсъя музей огъет. Кылем арын обороная заводъёс Калашников концерн улсын улыны но ужаны кутскизы. Михаил Калашниковен кылдытэм АК-47 автомат туннэ нуналозь одӥгез оскымонэз лыдъяське. Нош улытозяз со ог 150 тӥрлы пыӵал тӥрлыкъёс кылдытӥз. Соос сюлэсь уно кунъёслэн ожгар кужымъёсазы кутӥсько. Заводысь валтӥсь конструктор луэмез бӧрсьы но со ӵемысь станок сьӧры султэ вал. Нош кабинетаз соос пыралля берло аръёсы гинэ, дораз ужаз. Со котьку но пусйылӥз, пыӵал тӥрлык кылдытӥз тупаса улонэз утён понна. Я бы сказал, не по своей воле я пошёл по этому пути. Это немцы виноваты, что я стал военным конструктором. Туннэ Калашников концернын конструкторлэсь бюстсэ пуктӥзы, конструкторъёслэн ужан юртсы борды буре ваён пул усьтӥзы. Кӧня ке дыр ортчыса ик татын ик Калашниковлы памятник пуктозы. Мемориал пул интыяськиз Калашников концернлэн конструкторско-оружейной центраз пырон азьын. Ӵапак татын дано конструктор кема аръёс ӵоже тыршиз. Нош бюст пуктэмын заводо управленилэн фойеяз. Ужрадэ пыриськизы элькун кивалтӥсьёс, концернын ужасьёс но дано конструкторлэн матысь адямиосыз. Кык дано улосчиосмылы, удмурт классика крезьгур кылдытӥсьёслы Герман Корепановлы но Геннадий Корепанов-Камскийлы сӥзем ӝыт ортчиз Удмурт кун филармониын. Ужрадлэн мугез — классикъёсмылэн юбилейёссы. Герман Корепановлы туэ тырмысал 90 арес, нош Геннадий Корепанов-Камскийлы 85. Чузъяськизы крезьгурчиосмылэн произведениосысьтызы люкетъёсыз, романсъёс но кырӟанъёс. Герман Корепанов но Геннадий Корепанов-Камский нырысетӥосыз удмурт классик крезьгур кылдытӥсь композиторъёс. Соосын гожтэмын нырысь сюита, нырысь удмурт опера но балет, симфония, оркестрлы гожтэм произведениос, нырысь профессиональной кырӟанъёс. Со сяна, Геннадий Корепанов-Камский инъет сётӥз кырӟан устолыкез азинтонлы. Нош Герман Корепановлэн Александр Пушкинлэн «На холмах Грузии» кылбурезъя гожтэм романсэз пыремын ини дунне классикае. Они сделали дело, на которое у иных музыкальных культур уходят просто десятилетия. Вот, а мы за несколько десятилетий от республики, где, так сказать, кроме самодеятельных песен ничего не было, пришли к вершинным жанрам музыкального искусства. Соос асьмелы сыӵе наследство кельтӥзы, кудзэ асьмеос али ки вылын нуллыны кулэ. Быдэс удмуртлэн сямъёсыз отын пыӵатэмын, тӥни со, кызьы шуоно, люлькаысен сямен, ведь соослэн прямо кылэмын, соослэн пыӵамын, ассэлэн со композиторъёслэн со музыка. Жаляса верано, таӵе концертъёс, дано композиторъёсмылы сӥзем ӝытъёс асьме дорын шер радъясько. Соин егитъёсмылы тросэзлы крезьгурчиосмылэн нимъёссы тодмотэмесь. Геннадий Корепанов-Камскийлэсь мон тодӥсько «Наталь» операзэ. А Герман Корепановлэсь? Вот тодматскыны лыктӥ. Я пришёл в эту филармонию, чтобы познакомиться с произведениями этих двух композиторов. Мон татын улыса ноку но соослэн концертазы яке ӝытазы ӧй вуылы на. Малы ке шуоно, татын ялан сыӵе фольклорной концертъёс яке эстрадной концертъёс луыло. Но соин ик таиз выль мыным. Но тунсыко потэ, именно малы ке шуоно выль. Но удмурт классической крезьгурез мон уг тодӥськы. Асьме классикъёсмылэсь произведениоссэс тодымтэзы понна егитъёсты пыкылыны уг луы. Школаосын но искусствоосъя дышетсконниосын классикъёсмылы сӥзем нимысьтыз программа ӧвӧл. Элькунысьтымы крезьгурчиослэн огазеяськонзы та пумысен уж нуэ ини. Пиналъёсмы уг тодо, нимъёссэс но уг тодо, крезьгуръёсты но тоже уг тодо. Соос кыло, радио но соос почти уг чузъясько ӧвӧл. И концертъёсы но соос тросэз уг ветло. Соин кулэ школаосын сыӵе программа вӧлмытыны. Со программа вань ини но, со лэсьтӥське но, сое вот пыртыны кулэ. Ку таӵе программа улонэ пыӵалоз, туннэ вераны шуг на, но солэн кулэлыкез туннэ ик шӧдӥське ини. Светлана Кибардина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ кадь шуныт куазь арня шорозь улоз, покчиарняозь 0 градус котырын возиськоз. Матысь уйёсы но ӵукнаосы пичияк кынтылоз, зоръёс дугдыны кулэ, нош бусъёс луыны быгатозы, верало синоптикъёс. 13-тӥ шуркынмонэ ини кот лымы усёз, ӝыт кезьытгес кариськоз, шутэтскон нуналъёсы золгес кынтоз ни, верало куазез эскерисьёс. Таин ваньмыз, ӟеч луэ, умой шутэтске.